Abu Ammar Jununire eri no de de kiyólla, Mog bagiye Amerikar mazé, giyan óine Amerikar razare hoiyaré. Mog bagire hon rasta hone dahái diye, añárar koume dahái diye. Toi dahái di baade Mog bagir fúañti golibálla buli, Amerika de asé Mog bagir fúañti golibálla buli kucíc goijjíl de. Amerikaye Mog bagir fúañti golibálla Bormar mazé. Añára hín zodi goli no fari, añára to neta nai, kessú nai. Añára to hono lidar nai. Añára ze mari diya goru dóir. Añárar koum, Rohingya zedún asé edún. Toi indi sail de. Kintu Amerikattú Amin aile eri dibo de, ar noile no dibo. Tók ibe durot tók. Tuáñra Arkanor insáf óite ICJ-t, zeduggún asé, héçe insáf óite, insáf goitté, insáf de héçe giyé, insáf óite keén gora foribó? Bormattú di feça foribó héçe, Mogottú di feça foribó, Mogottú hoó foribó, ibe insáf fán, añárar insáf fán ekká gorí do, en hoó foribó. Hítara hoilé toi insáf yián goríbo de hítara. Toi bái, añí zora hoiddé, tinnán ham asé, añárattú tinnán ham. Ekkán ham óilde, Rohingya bekkúnottú honó Ataullar gaa gaa Rohingya yián dec no. Ataullar gaa gaa dec no, bekkúnor dec. Bekkúnor dec óile bekkúnottú dorza yián baijjó foribó de. Yíanot zai baijjó foribó dorza. Honnánot zai baijjó foribó de dorza, Bormar yíanot zai. Añára zettú aiccé héçe yíanot zai baijjó foribó, dorza baijjó foribó héçe. Héçe baijja zettó foribó, dorza zettó báñgibo, toi hoibó de ki añáre insáf fán ekká gorí de. Insáf fán ekká gorí de. Dorza yían baijja báñgite Allar hókum Rosulor torika loi za foribó. Ende gile no faribá. Allar hókum Rosulor torika loi zodi zo de óile, tar baade dorza yían baijja báñgi faribá. Í sina no hoiyó, duniyar mazé zettókkot zendilla bol hola óibo goi, kessú gorí no faribó, Allah zodi sáñt táke. Allar uore ekin kiyólla no óiye de, Rohingyattu Allar uore ekin kiyólla no óiye de. Edúggún Rohingya, tuáñra zaiyaré zar Malaysia, ya en Malaysia mazé manúic lorai de, ettór mazé kiyólla zode Malaysia. Gorur dol, gorur dol óiye de no? Haindáttu zam maror kiyólla. Héçe kuñir asé to, mori zaiba goi. Há? Héçe zai híyan zai baijjaile, toi, mani asé bekkún matibo de. Itara ki saá de so, en hoibo de. Mogore zetó baijja cúru dibo, Moge hoó de añára loi tuáñra fúañti. Tuáñra hók asé eçé, tuáñra Rohingya mani loilam, Mogore baijja foribo. Abu Ammare yá kiyólla loi no fare, yá kiyólla ín no hoiyó. Abu Ammare bol zedde hozon asó? Há? Abu Ammar eçe Rohingya ziín lorai gorer, eçe zazé zorot bizer, híin Arkan óiye de na? Tuáñra eçe boóri de, kemor mazé, kemor mazé boóri de, tar Arkan no niki? Híyan tuáñrattú no lage niki? Tuáñrattú, tuáñra no hañdile, tuáñra no hañdile, tuáñra zodi dorza no baijjaile, tuáñra dorza kiyólla baijjore fusár goribo de. Tuáñra boi kiyólla riya hono fusár goribo de. Tuáñrare giya, iya zaga iyan loi dibo de hone. Tuáñrar hók kengori loiba de tuáñra? Iya boi táiyore. 800 dólar hái hái, 800, 7 dólar hái hái ere, iya boi tái tái. Tuáñra iyan faiba né? Tinnán ham. Arekkán ki? Ekkán baijjon, dorza baijjon. Arekkán ki? Arekkán ziín niki mukálif gorer, híin dóron. Arekkán mukálifi gorer de ítara dóra foribó de. Toi dóille ítara bañdí ero, ítara mukálifi gorí no fare fán goró. Tuáñra kemfor mazé etukkún manúic asó, tuáñra kidnap gorer de, mari féler de, héçe aái kidnap gorí baade ar moto kemfot aái boi tái, tái farer de, tuáñrattú cen nái. Bekkún tákor fidi fidi duñró na. Hítar fisari lagani foribó na. Ze kidnap goijjé, fua kidnap goijjé, zeçar fua óibok, Rohingyar fua to. Híine bekkúne Rohingya zut diyar, ítar fisar duñrani foribó na. Hítare mari, ze surote mari fare, hé surote mari fela no foribo né? Yá duizon dóijje wa, gasá der de bóle. Gom manúic mari fela, e hóraf funore gasá der, gasá der saibo na? Há? Tiyar uore harbar. Faiyó loi, loi, baijjai, baijjai mari felo na inore. Kinna fai goijjé de na, uti goijjé de, hiti goijjé na, iti goijjé de, hen hoó de. Hínore dóri ze dunu baijjai zar fua kinna goijjé ite, ite moin no. Itar siri felo na, tuiyó mori zagói. Koum tuáñra keéngori tuáñra asé, keéngori asé, bodnam zuró de bazi ókkol. Malaysia to en gorér, kempo seri en gorér. Aró maincór bodnami gorér. Nize gom óiye né soó na. 12 lak manúic, héttu 1 lak manúic niyolo na. Juan juan fuain. 2-3 lak niyolai faribó, 12 zon, 12 lak maincóttu juan fuain. Niyolo na héttu. Añáre de okar dine nac gorí diye. Añára zaibolla rasta gozo no raké. Okar dine añára céc gorí diye zano né. Te hoidde bazi ókkol tuáñra hín baade ar honó goti nái. Tar baade asé, onora de okar dinore de, giyare de, Ataullare soór. Ataullare zodi soó de óile, bekkúne zodi soó de óile, Ataullare diyaraibálla héndilla ukil dóro, tiya tulo, tiya tuliyare ukil dóro. Beci beci tiya do. Ehón zehón tiyar uore harbar ói giyé goi. Tuáñra baindá tonzim. Ataulla, Ataulla de boniya. Yá honna, are duñrot diba honna. Moidane mo duñrot diba honna. Ibar fúañti zogói na bekkún. Óre kere hozar mora moro. Doriyar moze nizor foicá di. Tuáñra jonnot zaiba na? Nizor foicá di morot de, jihatot no zai, ere morot de, itarare keén hoibo? Allah ki hoibo? Hoiye fusar foicá omol oitto. Bou fua zeçé zaibo zogói, bou fua sólibolla manúic asé. Mui raijja mor górot, mor górot zai, ere mui cóit zaimmi. Hén rasta faiyé de zagar moze no gorór. Tuáñra hotte ki loiba de? Tuáñra Bangladece loi zibo de. Bangladece tuáñra loi zibo de. Iba kanuni manúic. Bangladec kanuni, bekanuni no. Kanun mozin loi zaile dile faribo de. Ze mone hon dile faribo. Tuáñrare Bangladec saájjo no gorer hor. Bangladec saájjo hottú goribo? Há? 1000 zon asé Bangladecot lagai didde. Há? Ziín niki fonná foijjé, uñite foijjé, uñite foijjé hodún asé, fonná foijjé de hodún asé, dhaikka foijjé asé, mumikka foijjé de asé, siti foijjé de asé, híine bekkún daga lagai der gorí. Yat fonná foijjé de bóle ya, 8-10 zon, 15 zon sak dóri daháilo de ya kutba zugar didi. 15 zon ne 20 zon asé walla ya. Kutba zugar didi, ki style e soler itara. Ere baa boin mori zargoi, ba khai, giyarani manúic kidnap gorer, giyarani activist kuala de bóle. E duggur manúic mari bóle de, e hor hotá ine maicce ne. E hor hotá. Manúic kiyólla engori morer bóle hono din hoiye ne. Yabbe Gulsum hoçé giyói. Yabbe amat ói giyói bekkún. Zobin eçé duniyair mazé zobin diyan. Ekkán zobin meçi, ekkán zobin beçi. Beçiye zobin, meçiye zobin. Zobinottú kini óle. Meçi zobinor hotá hoi age, meçi zobin. Meçi zobinottú gas gusóla niyóle de. Keéngori niyóle? Gas gusóla. Faní foile niyóle de. Zobin iánottú ki niyóle de? Faní foile, meçi zobinottú foile, faní foile niyóle, gas gusóla niyóle. Beçi zobinottú ki niyóle? Beçi zobinottú faní foile manúic niyóle. Beçi zobinottú faní foile, uottú zodi faní fore, héttu niyólibo de manúic. Toi gas íba dhoóñr ói, ala gas zobinor hotá hoóidde, meçi zobinor hotá, gas íba dhoóñr óiyaré buró óiya mori zagói. Fitin híbattu gula fori ar uggúa uçé. Híba dhoóñr ói ar amottú híba mori zagói. Amottú gula fori ar uggúa uçé. Héndilla. Yá yó zobin yíanor mazé yó, mani moóñc uggúa niyóle, híba buró ói zagói. Buró ói zagói, híba mori zagói. Tar baade fua buró, fua buró, nati buró, nati buró, futi buró, futi buró, cuti buró. Cuti buró, luti buró, enor mazé híba duniyai bakkár héndilla. Buijjó né? Toi zobin hoi giya wa, asól giya hóñr hoilam de, duré zobinor mazé, mani al goille, hóñror mazé bekkún talang hoi yíanore, Borma báca mazé talang. Hóñrottú de asé, mani de asé, hóñror mazé dán bañdíbo, dán ruibo, dán, mani dán daibo, héçe uráibo, héçe dholile dholi, bana solli zaibo de. Tuáñrare yó héndilla diyé de. Tuáñrare yó héndilla zobin yían soiba, maiyafua zobinor hotá hoiddé. Yían soiba, híbattu fuain nilibo, fuaindóre fonná fora foribo, fuaindóre adob cíka foribo, fuaindóre, mani de asé Islam cíka foribo, híin zodi loi zai faro de óile, tuáñlla buli óre faida óibo. Hoçé? Mole. Héndilla fuain zodi ere duniyar uore rakí de óile. Híte Isa aláihissalam foóñsaibo de íte. Ki boilde? Futtani sóil dán bañdíla de tuñí, sóil bañdíla de. Zibá niki suwa nilibo, córak goríbo, nicá goríbo, tar baade asé giya ni namuna ze guli beci háibo, córab beci háibo, gaza beci háibo. Fua íba ki óibo de? Suwa, suwa. Híinor suwar de asé, giya de asé, koboror mazé bekkún zaibo éçe. Guná, bafe zodi far fan, tal goille yó suwab, itar guná zaite, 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 suwab híin goli zaigói baade far fan, amottú de asé, guná tal óibo. Buijjó né hotá? Hétolla hoiddé bazi ókkol tuáñra, añára tuáñra, maincé, de asé, e suwab guná kiyá no siniré hoiddé yá. Hotá ar mikká giyói yá. Buijjó né? Añára suwab guná no sinir. Tuñí hóñror mazé hodin tái faribá? Hóñrottu górot aá no foribó né? Gór óiye de ahérator yían, jonnot gór. Yían honó gór no. Yían musafiri, yían de asé, mani de asé emtahánor zaga. Allaye de asé bát no hába yáre de asé, añára gorói no faittó né, añára to háa no foribó, mangói no faittó né ki? Bát háa no foribó, no faittó né, bát hába háa foredde, tuwa foredde, mani de asé yían emtahán. Biya goittó hoiyé de yían emtahán. Fuain suain uaito hoiyé de yían emtahán. Emtahánor mazé añára fas no óidde, Rohingya fas no óidde. Tó kontí Rohingyar, Islami, giyani namon uaiyar, ustad honnúa? Ustad óilde ma. Toi Rohingya foida óilde, mani de asé maiyafua íba kessú hoi no fare. Uggúa moloi nái. Añárar decór mazé maiyafua uggúa moloi nái. Moloi uggúa maiyafua moloi biya gorí no fare. Tar baade moloi niyoler, íba yó anadi beçittú niyoler de. Amam beçittú, mastor niyoler, íba yó amam beçittú niyoler de. Tar baade de asé zedukkún niyoler iriya, zobin yíanottú zedukkún niyoler, ín bekkún amamottú niyoler de. Er zobin yíanor mazé honó fañs nái. Zobin yíanor mazé honó fañs no de. Fañs hoó de ki? Híbare fonná foron, Islam manon. Híbare forda nicin góror mazé rakón. Híbare de asé, ar ki hoiyum, híbattú fuain nilibó de re, inore fonná, inore cíkaibálla buli moloi bana foredde. Baáre sóori goríbálla no.